Uria wari mubunge wa Nyambene Joseph Muturia natarite Rais William Ruto kwiya Meru na kugwatanithia siasa ba kaunti. Wakiaria Muturia augite siasa cia Meru ititite buria kubatere na kwina ubatu bwa ngwataniro kwoneka nibwo kenda inya witi na mbere bukethira bukionekana na wita mbere na kuuga kethira ngwataniro ikaura buru Meru, Rais nabatere kubunjia thirikari na Ameru bacoka kithuranone ringi. Dennis Mugendi enacio tariria. Na tumebarikiwa, tuko na kibali. Kinya nyuma ya ngavana Kawira Mwangaza gucokera na murumo jumunene gukurukira gutoria igambene riria araikitwe ni ma MCA mbungene ya Senate, bado ngwataniro ya atongeria kauntini ya Meru itironekana, no gicancama aki acikumburana. Mwamba acio mwambia kurema imukumu ni aikua irungai. Gamba jaja Meru mubunge uu wa tene wa Nyambene mukuru Joseph Muturia ariuga ijaremete na ijaikurung'ai, yaani jatonyerwe ni Rais William Ruto we wengwa. Tukukara mwaka uti mantu akwendelea nontu bwa ndwa between Kawira na MCAs, na nandi kukuuma kinya ki MCAs iutonya kiri ajumbe, nabo ibakorwa na Kawira. Nandi kuuma uu nandi uu nwe ni deputy governor, batikwiganwa. Nandi ni ndomba kuuria kethira kwombika, Mheshimiwa President wa nthiguru yetu, His Excellency William Ruto na His Excellency Deputy President wa nthiguru ya Kenya, Bwana Gachagua, bageria kumbika barete Meru antu amwe. Nontu nandi yaya kurema ya gukinya aria mwekuru ungi wetwa Achio Mwambia wagambirwe ni Ameru yarema, yauma kwa Njuri Ncheke yarema, yeta kotini yarema, yeta appeal cionthe iria ikwendekana cia Meru ciarema. Mwanka nandi kwatuika nandi tukambira Achio Mwambia nontu wa kurema. Irungai ikwari na muntu umunene mono wagamba niwe ari muka, ari Irungai mwanka naba Nakuru. Na niwe ari, na niwe ugambaa magamba aya yarema buru. We Mumiru augire wa kurema aremere o tene, jarema gukirikanagwa ni jaremete macemanione kathumba na raisi. Muturi arimwira araganie kaunti ya Meru akari bacokere muriko. Miru augire ukandaria thokone na nguriri. That is only sheria left. Kwatuika nandi gutiumbika ungi, kethira ngwataniro itiumbika, let him dissolve it, because Meru cannot stay another 4 years without development. There is no development in this country, in this county at all. Ikea kwithirwa nandi gutiumbika ungi, neyukie county, Kawira aume, MCAs baume, nandi bacokerie Ameru, Ameru bone u bakathithia. Bacoke bongwa bone who is wrong. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, muciine o Maua, kaunti ya Meru.